Faireachdainn beagan tinn. Ok, sìos an sin. A bheil càil eile mus tòisich thu? Eh? Mus tòisich thu, a bheil pìos eile? Pìos eile? Aye, mar cam no not, no. Yeah, gheibh mi rud no dhà, tha mi a' dol air adhart. Dè sin? Air slighe mar sin, tha àiteachan ann far nach eil thu idir a' faireachdainn gum faodadh tu tuiteam, ach faodaidh duine tuiteam uair sam bith. Feumaidh tu cuimhneachadh agus a bhith le d' aire air sàbhailteachd agus mar a tha thu, chan e a-mhàin gu do dhìon fhèin ach dìon do chompanach. Nuair a tha sibh ceangailte còmhla, is mura h-eil ach pìos no dhà dìon eatarraibh, tha sibh mar ann an cunnart a bharrachd air neach eile. Nan tuiteinn-sa, bhiodh Calum co-dhiù air a tharraing far a chasan.